O le tātou tāpua i atu i le tua. A o le tua wa iai le whaulai o le alofa. O na lona lava alofa tele na i alofa mai iai ia i tātou. A oti lava i tātou i a mioleanga. Wana whaola mai ia i tātou whātasi makirisa. O le alofa tu noa o whaola ngai o tau. Wana toi whātuku whātasi mai fo i tātou. Ma whaano nofo whātasi i tātou mai Iesu Keriso. I mea o le langa. I u tātou te tālo mo le ngang pei. Saunilo o tunu e o whaatu le tāpua inga i lau whiu. Ina ua mapu mai au mga luenga le nei asu. Na ngona pealo mātou whata waa ma le ātou toa i o ruma. Mātou whatang sia le mana lilo lo wa ngang pai. Tau to lua ina i mātou, ma saunia i mātou whale ngang. Ina ia moni mātou toa no mātou tāpo i atu i lau whiu. I le nganga a toa ma le whamau. Ono lo lava e toa wha Yesu o mātou tālo koe. Amen. O le whaitawina o whianga pa ia le tua. O le tuse whilwhilia mo i tātou i le nei a whiafi. Tuse a Paulo le kāresia i Efeso lo nutau poe lua. O te whaitawina le whaiupu mua mua. Se ia whangata mai le whaiupu e ono. O nisi o whianga pa ia lo tātou ai. O tau foi lava o e na oti ia mioleanga mahangsala. Na o tau sāwa wali eia na mua, e tusa ma le tua le nei le lolangi. E tusa ma le taitai o la au whaipule i le vani munimo. O le nganga lea, o loo matuanga lue nei i e u whalong ta. O i tātou foi, na mio whatasi tātou u malawa mai la tau na mua. Ino wa tātou nofo i tu ina nau o tātou tino. Na whaia foia i tātou o mea na loto iai le tino a toa ma le mafau fau. Na whanau mai foi i tātou. O le whanaunga ale toa sā. Whapei o isifo. A o le tua wa iai le whaula i o le alofa. O na olona lava alofa tele na i alofa mai iai i tātou. A oti lava i tātou i a mioleanga. Wana whaola mai i tātou whatasi makeriso. O le alofa tu noa o whaola i nai o tau. Wana toi whātu whatasi, mai foi ma whaano nofo whatasi i tātou makeriso Yesu. I mea o le lang. Whamani mai le tua tātou whaitau mu whaano longo. Nisi o ana whiong pa ia. Mai atu mau pēa i a te ia lona lava vi inga. Nei se ia o le whawawa. Ao le launga le suafu mamalu o le tua ta maa le alo ma le ngang pa ia. Amen. Ia whaunga ina se vaenga le whaiupo e 5 ma le whaiupo e 6. Whai ma tātou mutua. O le alofa tu noa o whaola i nai o tau. Wana toi whātutu whātasi mai fua. Ma whaano nofo whātasi i tātou ma ke riso Yesu. I mea o le lang. Ia whaunga ina pēa le manatu au tū. O le nei aso. Tā warunga fo i ai au whale nganga o le nei vai aso. O lo whape mai ua whafowina mea uma. Ua whafowina mea uma. O le manu lau ti lea ma le whamoe moe tupito la apostolo Paulo.
mo le ekalesia i Efeso. Se i fai se isi ngā luenga le lei. Se i toi pou ma toi mati le ola whare whātua tua. Ole o langa ua tau mia ona ole anga sala. Ole sa olo tonga ua pulea masai se itia le tia apolo. Ua mati le ola whare nganga. Ona ua malosi le ola i tu ina nau i mea leanga o le larolangi. E le i whaingo fie le ngā luenga le au auna. Ona ua masani le nuu e ola i tu maanga whapaupau. O fia fianga o le olanga ua inu malia ai le loto. Maua pōngi sā ai le vaai i le mana malama moni o Keriso. A ele i mawhai o na minga ai le au auna. Na tātā longo pēa ma se whau ina se ia toe la langa mai a nganga uoti. Talu le angasana. O le tu mumusu ina ia i loa le mana malama fau ma le ola fau. E ala ia Yesu Keriso. O le mea lo fasini o le alofa tu noa o le tua. E tupu ai le isi moe fau. O le ola toe fua te ina. Ma whanau fau wina ai le tangata tuai. E avea ma tangata fau. O le Yesu Keriso na te fau wina mea uma. Ina ua talia ma whatua tua i ati. Tau ma whai la apostolo e. Tu whatasi le fuafuanga ma malu le tua. I le langi ma le lalolangi. Ma Yesu Keriso le atoanga o mea uma. O mea alofa na saunia ma ta pena le tua. Mo se manuia o le pale li o lana fuafuanga ma malu. O le naunau ta inga o Paulo. Ia ta lia ma whatua tua ia Yesu Keriso. Ma olai. Paulo le suafa. Na te whapo wina mea uma. Mai le oti le ola. Mai le o langa tuai. Ise o langa fau. Na whaatasi Paulo ma Timoteo. Ilana malanga wha missionary. Ile ti ai lima wha. Mala si ai le ekalesia i Efeso. Whapel tala o ina la feilo i ai ma Apollo. O le tangata fo i sa hao o ina. I ala o leli. E tai ngatalo na si la fia. I le baptisonga i ane. Avele pi sila makula. Ilo la fale. Wa o ye winga i le mea lo fasili o le alofa tu noa le tua. O le mea alofa ua fusia e le mana o le nganga. O le tua e ato toa ai ni ngā luenga. Na te toe whiliwa ina le tangata tuai e avea ma tangata fau. Paboe moe leo le ngā luenga tā lai ala apostolo. Ia malama lama le nuu i le taunu unga o mea uma. I le malo le tua. Ia mautu le iloa ele ekalesia i Efeso. O Yesu Keriso. O ia lava o le Mesia whauina le tua. E whauina i mea uma. Mai Paulo i lantusi a Efeso. O auto foi na oti a mioleanga, wanga sala. Na auto sava vali ai maola ai. O tato foi na mio fatasi ma i lato. Na tato no nofo i le tuina nau. Na whaia foi i tato. O mea na loto iai o tato loto. Tato tino ma o tato mawhawha. Na whanau mai foi i tato. O whanau o tosa. A o le alofa le tua wa iai le whaulai o lona alofa tu noa. Whaola i ngai o tau.
ma whātutu whātasi, ma whānonofo whātasi tātou ma Iesu Keriso. I mea o le langi. Alei tios afi la apostolo ma whapea nei. A o lo tātou no moni o le langi lea. O lo whātalitali mai ai I tātou I le whaola. O le ali o Iesu Keriso. O ia na te whaafou. Mali ua I tātou nei tino whātawaa. Ia whātatau I lona tino mamai. E se I o lo langona ina pea. Ele au na lona iai I taimi o le tuana. A o le io o ina whaafowina. Ma wala a wina ele li I ma whao ngā mo lana pea. O le uleo o le whaafowina o sauni e ofo le ola. Ma le loto atoa mo le li I ma le ngārue. Ele fo ia I se mea. Pe whaingo fie, pe whaingo tā. Ea ngai pēnu. E le whātua upua, e le whaala o le whai. O le whāfowina, ua lama ta pena e le tua mō lono whinangana. Ina u whāfowina Paulo, whai maila na tau kinonga, ua le o toi ola, a o ke riso o lo ola I to tonu I a tea. Whai au ma au auna le nā tala le lei. O le alofa fo I o ke riso, e le ma sua sua inga. O le alofa I moni, o le alofa I whamau. Whamoe moere o la apostolo, molan tusi. Se I toe whamanatu ia Efeso, le tele o mea alofa, o le alofa tu noa le tua. Whafowina I mea uma, ai maise o lana whaoltanga I ala ia Iesu Keriso. A oa mai tātou Samoa. Ua le nā ma le laina. Ua se sao whaafi le ami o leanga. O le whaseoti tangata, ma le whatawina whala au whasaina, ua le whatua o ia. O lunga upenga ta wha ilangi I upu le mawhau ma whaunga leanga. Ina ia leanga ai le isi o usua tangata. E o iai lo whawai Samoa. Whawai I le tua. Alo whai lau whai ngā ruenga pa ia le tua. Male ngā ruenga fola. Awa wheo la whawhowina ai tātou. O mea le lalolangi e I wale. E pala maleo ngā. A o le o ia Keriso o le tangata fau ia. Wamba vai le o la tuai whaauta. Ua o mai le o la fau. Me uma whai mai le tua. Ua uma na whaale leia e ia o I tātou ia te ia. E ala ia Iesu Keriso. Na oti tātou no le angasala a o le lofa tu noa le tua. Whaola I nai I tātou. Ma whaafowina I tātou. Whaatu whaatasi. Ma whaanonofo I tātou whaatasi ma Iesu Keriso. I mea oile lang. O lea fo se whaamanatu. Mo I tātou lea u whaatutua. Whaafowina mea uma e le tua. Ona o suafo Yesu. Amen. Tātou pepese, ele pese se lau se furu mare wha.
O tātou tāsanga, tālo le whāwhitai, whātou senga mtui nātu nisi o tātou muna o luma o le tua. Tātou ifo ma te tālo le tua. Le tua ma manae, le tua tolu tasi lava lau fio. Le tua le alo ma le ngang po ia. Le tua lava lau fio le so ifua, ma o lo so ifua. E so ifua pea e whaavava. Walangi whetalia i mea umma o le fuanga. Mori mau fo i le tangata i le wha maoni. E maise o le tele o lo walofa tu noa. Ua ma whai ai o na whai uina. Manuia la wa singa ese. Sa whenga i ai ma lo watuna. E le ngata o le nei in yasu. Ai whapea foi le nei vai yasu. Whaftai lau pui puinga i a Samoa. Saonga le muai mai mala whanatura o taua ma pe vai inga. Whaftai mo mele lei uma ua e ta pena. Ai a se manuia o le tangata o le pale ali o lau fuanga mamala. O so sia ma o ta mau a inga whaasoa mai. Ele ngata i le tino o le mafau fau. Ai ua whaasili mo lo mātu wola whale ngā. Ua inu malia le tangata i mele lei uma ua e whaasoa mai. E maise o lau whaamalumalunga o whenga iai lo ua tunu i ngā luenga ma o onga o le nei vai as. Ia o malo pule wha kei tele ta mai lau tau si. Whaftai lau tau spa ia ua whai ma tai tama. Tāpa saina lo māko wala. Ina māko loa mauti noa o manuia i le ola e whaamava. Whaftai lau ngang pa ia. E tu mumusu ma whaamaro si au ia i mātou. Pe ao ina whitai ai lo mātou wala. Malu i tau ese o le ola tau tua i lau. Ai siri. Ona lawe ina i mātou. Mai lo mātou pā watu i le loto le ansa. Whasitsiri ai mea uma le ngata ai. O le whaolatanga na sāu nia i Jesu Kiriso. O le tāulanga ina ia whaola ina ma whafouina i mātou. Ma o mātou uru whale atu i lou māloe whaawau. Ina ua salamo whātou tua whamaoni lau. Tu mau lau i inga. Nei se i o le whaawau. Le tua alo whae. O e sila fia si o mātou watunu o Samoa. Tūpurua pēa le saito ma le titania. E nā o na mātou taulangi e whaavae i lau fia. E wa le ma whailawa o na mātou wola i nai. Whaamua mua le mana o le lalolangi maona tu ina nau. A wa muria i lawa o na o mātou sa ili atu i lau fia o malau ami o tonga. Mātou te ola ma manuia e. Mātou o atu lava i le nganga le loto maulala. Awa le tamae e whapale pale mailo o lofa tu noa. Ina i aui ma ngalo ai Samoa i lo toto pai. Se le au mātou vai inga e telefo i o mātou whale tonu. Whainga tā ai o na mātou whafowina lo mātou mola. Aola mātou te tāra. Alofa ma whamangalo mātou ili nei a fiafi ala i lo toto pai. Lofa ngiasi o mātou atunu. Mai lawa i o na ao, se i o i se o pito i tiki. Tāra sia fo i le taape ai o tama whanau alo atunu o i so se tafo ala nei lalolang. O ati ute ma whaiwa o whenga i ai. Tāro lawa i lo walofa tu noa. Pui lo lato saonga le mu. Mai e iai pe au whamuianga lo mātou i kua. Tāra sia e kale sia kero sia no umma.
ia mana la lātou te talo e toa file mu ai Samoa. Whaia ni loto whau mo i mātou. Whai ngō fia ai o na whaofi ke riso i to tonu i o mātou o langa. Ma ola i nai. Wa rona lava suafa. E whaola ina ma whafo wina ai mātou. Tāle sia lau whai ngā luenga male nei ala leo e whakasati wi. O lo ngā lulu e whai ma vai ma lima e mo moli lau whina ngalo. E le ngata o Samoa nei ai whape fo i tunu e mamau. Mau ale malosi ma ia mana le whia. Whapaolo au i whai ngā malo longa le nei po. Tā pena ina i mātou uma malau o tunu umolau sapati le aso a tae. Ma ia mau alunga i pia lou i inga e whaavunga. Ole nāla mātou tālo. Ole ngai ala atu i a Yesu Keriso lo mātou li i. Malo mātou whao. Ole manuia ma le file mua lau o fio le atua lo mātou tamā. Ole alofa siti de esio Yesu Keriso le li i. Malo mātou whao. Ole maftanga le motu sia ma oia ngang sa. Tu maunga mātou lunga. Malunga lau whāna umai le lalang. Nei se ia o le whaavavau e whaavavau lang. Amen.